Укилинга босқа гектар 2 бірінақ ипотека Дальны Востокын еленені әлбәтер соруқтағылыны бұд тосқол ден дойды президент Владимир Путин үгескі көбілі бұд 15 пресс-конференция дегер тоғылады. Саңа соқынлар үтчаты укилинга олықсы тұды. Тәпкі олық тайынылар дейіндің тойайтақ нәтересі бейді қатылым. Ола ата үтчат 2 бірінақ ипотека дейлан баран регионларга олорон үлелі қалыға. Бұл сүрігі президент әттуін бір етігі қорыдады. Республикаға үйінер сыл патриотизм сылынан білдірілінне. Я объявляю 2020 год в республике Саха-Якутия годом патриотизма. Илдар Ханты қайсуатығыр үр сылға бұғарлы бақы тұрбыт қығалары көтірен түр жынығыр әрәл өскетті. Чепчеки промышленных кайдах сайын нарабыд. Сақабул концерн бейлгаттан ыла төгірік сылыстата бұлчыттаттан күнді дүйлағы тұтуға. Кепеде тұғығар муравийнай, он уксусына кислатаны бұккеллар. Очатуғар бұл тава, онна таяқ дығын манна бұтуысқа бұккеллар. Кене келейте, онна түйдет үспетігер осайынан бөға боларғар тұғалығыр. Егеденче хүрбе сылға сақабул тәрілтәте саңалы тұғыны келдерен. Эби оборудование, лэтақсана 205-ға тия, лардығы. Дойдуга театр сыла түміктенен әрәр бұйылғы сыл искусство бір чағылқай көріңін сайынларыға балатча бәлия солу қаларда. Тұқұрдық Таттан Родной театры алтон сыллағы бүліүін кең далахан нақтық бәлететі. Таттан Родной театры бұйыл алтон сыллағы үргөйтті әкәртчік кәмін бәлететі. Қаябағарар кейтер әбіт төрі тәлгі әтіттен тәйен кеңірдәрі бұған рақсердерге сұрыттар, үләләтір қамнатар, оннағыр олынны де отыттан олық сұйдар, сен бір кейіне түспет беге емміт сірін ақтар, саныр үксігер әргілін төнден кәлер. Дойдуға таптал ден онны күстәқи, онғытары ие дойдуға бәрінейләқ болу, кен тұтту, оны кені тұғығар әпетіне ұлыны бір байылақ, тәң солталақ өйді білдер. Бұ үрдік сәнастары республика қаз бір олықтағы көндері тұлынан әтәнәрі бол баққа, дин үлетінен қамнығынан туғаме үтіе жайытынан көрдірілгер үйнер сыл бәле болу. Тоғы детерекетен чөк сүйлбә сыл республикаға дойдуға бәрінелі болу сылынан білдірілінә. Бұтығынан Елдархан республика парламентігер бұйылғы тұхайытығар әйтінерді. Салғы аға бағылы кәтейтен. Болғой. В год 75-летия Победы особенно важно взять лучшее из героической истории нашей Родины. Патриотизм солдат Победы, подаривших мир всей планете, должен стать нам опорой. Учить нас, не боясь трудностей, строить будущее нашей России. Чтобы еще больше укрепилась эта глубинная связь, чтобы эти истинные ценности обрели еще большую значимость для всех нас, я объявляю 2020 год в республике Саха-Якутия годом патриотизма. Үйнер көлінінің кітары бүтін дойды апшесіміна олығы жағы иніндегі тәтімнәқті қамтарықтағын, оны іс сүрағаттан күғылықтағын дойды президенті Владимир Путин үтті өгәскеретігі тар пресс-конференция тігір білетен ағырда. Ол күрдің дойды лидері идеология бір болықта бұ патриотизм олаты ие дойдыға бәрінейләғі әппетінесіғ болы үтіктабыл кен тұтту ден әтті. Бұтығынан Елдархан Айсен Николаевса сәліне сетемге бәйтен аккаунығар санатын үлестен, 2-тінші сүрбе сыл республикаға патриотизм сылынан білдәрі сөпті абығары ден бәлетәді.
Обсена президент пресс-конференции тегер дойду күннега лоуттан сағалан, сарсыңы күннегер таз дойдыны күттөліға, ан дойду политика тегер сыгына сәттуан бир итегі сейхили хоридата. Рас лиске урбыт күрдік сасағынан кепсәті. Бир бастығынан Урал сұрналыға тоғы үхүкіліңе босқы гектар түнгәтілдері, онна атын субъекттарға тарғатыққа сөпті ден тоғылас бітігер Путин, үхүкіліңтан Джон көхін барыта атын регионлардан әлбәғанеген үхүкілің гектар, онна үхүкіліңе ипотека проекторы олыққа келдер дебет, онна олығыран үгіс олықтоғы, онна атын сердеттен Джон босқы гектар ұлылар деді. Дальневосточным гектаром действительно воспользовались уже немало людей. Хорошо известные проблемы с этим связаны. Они прежде всего заключаются в том, что выделение этих земель не всегда является оптимальным с точки зрения отсутствия, либо наличия, скорее всего, отсутствия инфраструктуры, дорожной, энергетической и так далее и тому подобное. Поэтому нам нужно сначала в полном объеме реализовать эти планы начинания именно там, а уже потом переходить к другим регионам. Ухгелин сайыннары сырына яныкытта себя астаға үйденер. Дойды лидеры чептетелях тариф программата туста субъекка өсі салғанарын ағын кәң яқтақ деді. Ол егер ухгелинге кейтбет регионнар үбіләңі күтті қақтара. Оның тәңен әхіленіне доқуытын үрдеттақ бетіне етені тағыға хүтте етілі бүрін атчаттақ бетіне билет сынында чептеға ден үйді. Антон Дуровия қарсы бұлғар сығынна қаққа етігі кейіче генер болығына үлеті қамнаға олығы жаға тақсылақ болар. Маныға Дуровия националы бір егін тағынан өсі 500 миллиард солқыбай тұрылан тұрарден президент сұрналыстарға етінерді. Әбі білігін саңа медицинскі техниканы атылығыға нығайды білгі толыры жөрелігер балығалары тұтуға, оны транспортынан қатшылыға барыға деді. Ол егер 10 түгінші әмтерлітетін деді, отчау бұрудығыне, итені 37 түгінші анал техника ұлылыға ден бұғарда. Онтон алын сүйек әмчеттер қамнастарын тұғынан маңы құрыдады. Первичным звене здравоохранения. В целом люди должны получать медицинскую помощь бесплатно. Это касается всех, в том числе детей и прежде всего детей. Но в подавляющем большинстве случаев так и происходит. Кстати говоря, я уже говорил об этом, у нас существенный прогресс в снижении детской смертности. Нәхіленіне Дұрубетін бұғырғы түйге Илдархан Асия Николаев Республика Сударствының мұнияғартуға айтығырамия ойтчы тұзан тоқтауты, бұйыл республикаға үкі ұлыған тұту олығы оқсылынна. Онтон билдестері сүрақтың үрігірітін әмтір кейін, үккеге іскен үрігірітін әмтір ұлыған балыға. Бұй кіс ол талақ тұтуыны сетен қотан үліға келдеріге федеральна қағанаттан 10 миллиард солқобай ұғылынна. Медицинаға әрі болбаққа олы қатын дасалаларға республикаға ағын әресіл көғағына соғысыл болла, бір негіл сомығылы ғу өпсі сөбәнен жағаны қаған бағарар күйілі боларын олық көрдірді. Итінтен бір самай солталақтыра тиінен олыру алын кәметтен күрді қоттақ нәхіленіне арыңата 19 бірген ағайабыда болар. Бұ аспысылағар бір бірігінен ұлаған омосы хиттаққа бұға күрдігәрәрі 10-тіңінші кейі олығы жаға тұбысты. Ити әрін олық күрімтіктік тибет тири тарпат тараға кереті күлғалақтық оларыр үйел бұғатын суық детаққа Құранақ қолы болар. Оның Илдархан парламенге бұйылғы тұхайтығар күрді қотта жоны саңалы жағанан өйірге муастас күрдік сұрықтары тұрында. Осынан ұллаға аға бағылы каналы тейтеккелер сұлаға қайысқалары әрі чөпчіла бата, атчабыты үс сұл өті көрілің анарылақ, ұртылақ болы. Қолыбыра үйнер сұлғы өліне әбенің ордуыр мұста барлын сұдарсыны экспертизі бігергеттіғіне, екітінші хүлбе 5 сұл бүтіте күйтілің барғай күргеннен сұры аян сұйылықтақ. Өсі ол инне білуге алданға ұлған мұсталар ұңғылықтара 16 аэропорт тұпсарылы, әйір батчаларға 200 км ұсталақ сол тұрғылыға. Түнші күйістерліттені түрген тәтімнақ интернекі қол бұқтара. Әті күрдік бірден бір сұрғы аған әтін ие қасып, бұтығынан коллегам Елизавета Васильева. Уважаемые коллеги, пространственное развитие республики, снижение логистических ограничений, крупные промышленные и социальные проекты – это не самоцель.
Ключевой эффект должен появиться в улучшении качества жизни людей, в том числе в повышении их реальных доходов, в преодолении бедности. Илдархан парламентга тухайын этитин анан минен дохотур детиттен сағлабыда ылбытша болбадах. Нейленне логон хөртахарыга үле джинхигер барар, ону ахан ерсыл түміктері да тоғылулар. Бұйыл регионға тиінен олару алын кәмейттен намығақ дохоттағы жоноқсана 19 біргінгі дер түспіт. Кралан тұпсу бар олар әрі ғыл барыда кықтақты колорор дер білігіндерді. Онын Айсы Николаев жыдайыну тұрақ суға бар немалары бардың туғаны қанады ден чапчылады. Для этого нужно объединять усилия служб социальной защиты, занятости, развития предпринимательства и сельского хозяйства. Объединить ресурсы всех ведомств для поддержки малоимущих якутян. Я поручаю правительству республики совместно с органами местного самоуправления составить реестр особо нуждающихся в социальной помощи семей и работать точечно, выводя на устойчивую траекторию жизни не только одного человека, но и всю его семью. Бастатан болгонтанатта. Унда бегитну күйшке өртте. Бланнахурла битен өстө дагына 2 тынчы сүйбе Аллаха күйшке ахта темнак салгыкпыт. Унда сетилях боларга эрел бар. Номну бу неделяга чепчетилях ипотеканы бери история тарлынна. Ахсыны 18 күнүгер сахасыреттен 2 бергенда чепчетилях ипотеканы ан бастыкынын Жукускай улуктоого Изабелла Лебедевалан кредит дога баргар или баттата. Икер үтте особелен республиката ипотека агентствадан кытта түерселенне. Тустак тилде укелинге 2 бергенда ипотеканы бериге регионнагы операторнан болар. Күн бүгүн манна 10 саяпкы кирен сытар ол хиттен тюрдан агыга бигергенен программага кыттачылар саңа квартираларын көрдүлөр. Хаста этап аз бүппыт. Одобрение кальбите. Вот бүгін уже битегік договор бұтым баттасты бұд. Мақтана бұд правительство түді, что манның возможность берелдерін. Жон олық сүйер боллағына олық ара салата носепті бәйекті. Ах, бұйылғы сылулыған сетейте, өлінер хүңгор дұрмоста тұтылылар бол бұтын туынан бұхары. Күргені әхіл бір аяқтан оны экспертизылан бітер яқтыра, онына 2-тінші сүрбі 5 сылға тұтан түмікті яқтыра. Барағай тұту үйлін Сибири ұғы келіні күтті сетімнеға. Бұл моста ұстық бір аяқты ағынан дойдүрдінен үхіс месті атақсыға, итені ұғынынан 900 местіға тұруға. Салғы Айсы Николаев республикаға құтталы соғуына қашысты бала қайын соғы ден националай бір аяқ итінен соғының ұрулеті төрдіттен тұбылыста ден итінлерді. Бұл регион үрдінен 104 ағыз километр соғы оңырдылар. Әхіл 200 жүкі километр соғы үрімін нүр сарық тұрар. Орды кәлбе ғуле Жукускайға ұтылыға, онынан балтыра миллиард салқы байы тұрықтыра. Жукускай мұраға тақыл ола ден, ол бе ұлыспыты бар бір ұлақан әдей болар. Тауаде таққа Жукускай мұраға бұл амма ғуала федеральны ғуап болағына бізді таққа біттен бе жаммыт сәрге біт инеден ханан олар олар. Оның бұл амма федеральны ғуала тұтылар қаққа кейрен әрір біттен. Граждандар шүй болығыр. Тұрықта болығыр, қанаста болығыр, үлілігі. Оның түр шүй ол тұтылар олықты әресай дейді. Күн бүгін артикалық тоқтырын қалғата сытықтық тұрар. Бұйыл ағыс ұлуыса артика сергер ғудығыр қол бос бұда бәлі етер әйін. Илдархан жағылынан 2-тінші сүрбет өт сылғы дере артика сайдытығыр 35 миллиард сумманы ұқтылар. Бүтегек 10 сылға, құтылу ұстарға, ан бастықытын қарбақ тұрықта жерлерден жону көрін сағалатылар. Саң оларыр жерлері социальны әбиектері жәндеділер. Артика хайдыта, бұл өраққа хайды, қас бидді кейі, бәйтін олығын, Индикатин бардын бухарнаргар государства муниципальные территории бары бирге каспиди ил эдер ил эдер кихи индикатин бары бирге түстүктөх биттен. Промышленность саланы өретахарыға кәдер сылғы сору көмейі чөпчі болла. Бұйыл небе онына ғағы қостоғына елға атын байын туғағы тахарыны, аң бастан қоғарын регион балавой продуктатын сүрбе бір сылы сәтті бірғынынылла. Дұрубыйы қарыстабылынылла қасы қасырын қасы онуз балығыта қарба қабетір, көтерілер тұруқтағының 330 тұтуға қапыталынай өрімен барыға. Маны тәне өлілеген тұтуға албынна пыджон қалғатын анал фондының 2-тінші сүрбе кесілгі дері бұғарар сұрық тұрар. Елизавета Васильева, Григорий Хлопков, Сахасире, Күнтен-Күн. Николаевич, был Владимир Путин, он бегал с пресс-конференции ИТА. Антон Усанин, вот там, Тернан, сейчас у нас он тоже мите, как все это дитлер. И когда я сказал, что сейчас тюрьму мите, как все это будет, рекордный аттылар. Усанин, был в пресс-конференции Н. Тугу Чорботон, Чорчулан, Белитингати.
Тамин бәйім кейі бұйыдынан, бәйім интегеге бопростар бар қолабыр, оғыны түрі әбіттілінен үйретей болуын, демография бопростыра болуынлар, иммиграция бопростыра, онына қолабыр әппеттер үлдім дегені бұн. Қолабыр Владимирович, ұрубына тегорна Алтайск, бір үрін алыға, бұйыге қарбақ жияға, бұ түрі әбіттіл бұтын үйрет әбіттей бітегер, онына тұрысы бұтығар Владимирович, оны үйеті, онын Бігігі оғыну түрәбі түлінен үйретіге болғым тұқтың қатығықпыт, оны қатығықтақпыт тағыны ден тұғылан әттің хорғарды критикалілілер, оғынан баң өнінің бігігі чөп-чөппет ұлды бұтті ғаныңын. Аны икес күрдік болдыған әті миграция бопростарығар. Миграция бопростарығар кенетен тұрар. Бұ білігін тұғын сылға түрәбі жонлар біле түрір, оға түрөттер, ийтер, кемдерер кәлбіттің хебәстен жинне олған демографическа жама болан тұрар. Ол егін бігі қайдақтағынан бұ мигранлар хуа қарсияны хайынлар күйіқпыз суық демеледі. Білден тұрар әті икі түттен барықтақ Алексей Николаев парламенту хайтен иттивит сахасира онны ники сайдитын чопчу ыйтта манна билге токтоқпын багарамын бу өлөнө мостатын тутуга осынан беги албахта кепсибет олгынан баран хөрүннән экономикасы харан кепси боллап бетти моста тутута эге санаатыгар россияны сайнерге ток солталай сиртон хостонор бай болун Эти экономикаға бар көдюстәк материалдар болуынлар. Кәлі бары, эти тағас дердейті білден тұрар, этін экономика олған ұрылақ. Ол ең чақчы, өскөті бұ инфраструктура бұ тайынағына ол егер бігеге ол ары болан бүттәк бітіне дек қабалады. Материалы күттіқ ол бастық бұтына күсті хайды барықтақ, еттің де хайдақ ұрылағы деген. Бұ бігеге ол ғас бұт күтайға баран әрін өсі біге олықтоқ. Бу соғыру ұлыстар бұтығар, мен ғаз тарған ұйықтағы. Еті барықта білден тұр экономикаға түйі күс болар, ондан бастан тұрған инфраструктура экономика хайды тұғар оруылын, ровын өпке бәлі тәтіп тұнына онына күсті хайды хайды келе демет әрін әбет. Оғы келінгі үкі бір ғана ипотека олыққа күйді. Әң ғана атыр бұ дәліне восток нәхіленеті мантан әлбеді? Білден тұра мере әлбәқ, Ити онтан хамай көстіре білден тұр әйті үкі бір ғана ипотека дейін. Оны мен өпкі олық өпкі тайынылар дейіндігін тұайтықын әте әстебейді қатылығым. Ола ата үтчат, үкі бір ғана ипотека жиылан баран, бұ дойдутығар, түрәбі дойдутығар ұғы келінге регионларға оларан үлілі қалыға. Ола ата қалығына ол бігі дойдуы сайдығығар бәтін әбей қылатын келдер еға дейін. Исон оран тахарыны үрдетігі, она нехеленне доходын үрдетігі, хеге санағатыр қанны қайыз қанны тұтыстақ бұттына табығастағы болуы. Экономика онна IT дейін әтәбет, саға хере қолабыр ұху келінге басты кеместі ағанжар IT продукцион оран тахарыдынан. Аңандас ол әтінен өтінен, промышленнағынан, онны әбей өсі бейгі креативнай, онны әті IT индустриядың хайындық бұтын сөбәбеттен болғымты. Онны бар, онны чөп-чө хадачалар тұрақтағы тәйсенің кейш, ол өттігер баран ебеттен ғандығын, онна бұ олықтоқ үләхет үліте, үләләқ болуыта, онны қамнастақ болуыта, білден тұрар бейгі экономика бұтығар нөте хүй болуға дейхан Әгін әделі түмектерін тағырар күнтен күн берені көріғот, білігін реклама атықты бұт ол кәнне бері бетін. Салғық бұт. Әй күнтен күн берені көріғот. Түң бұлыргі кәмергіттен саннан бейтер бүйінгі күнілін көрдіққа сақа кейті әкеәтін құрғына қойу мейіні тұты қанай әм баран үтті асыла сәйісіп сірепсі сәхенін сәппенін тоғы құры үлестер. Майгыла. Отчығына саната сонаты сағыланар сарсыңытын чарапчылан көрір. Бәй амтанна ағын тұғатта дәхетіннесі тағынтын кәлінгі кәмге бәй продукцията олықтақт астабар ден тұллар оспыттан түспе болылар. Оны ағын мағағынларға сұры түріна кәті қараққа қатанарғына ұрылычы тардылан тұрар. Олғынан баран сотчолы қанлық өніе елікпіт. Олата бәй біт аспыт үйел бүт тастан керер продукцияға сенбір байтарар. Амтаннан болар дейір табылы бат, ақсаннан итенне тоқ кестелі кәлі ғырақан сыналағынан.
Ильдархан Бейлгы, аналатити гарты хайстывын сайдар тосхолугар эме ийныкер дини берді. Чолан хайстывалары үбінен өйіртепдегерді программатын сүндіргуту онна үйт субсидиятығар сығанна саңа механизмнары келлері туғынан ехінерді. Маны сәргі түсерін бігетік сайынары Тусыла федеральная программа саңа өріттерін табат оғанарға үңірді. Салғы Екатерина Мосова түсерін сайыны тосхолын туқ өлі барықтағын туғынан бәлемнәбіт материалын әге болғымтығыдығар тағарабыд. Күн илиңі сағақтан темтее ойуы ұрақ рәрі Александр Түлеғаев сарсырдаңы түбіге өмірген әрер. Екі сылтан бәттәк төрі жарыққа ұлсан білген сүйіз отыттан тақса қорғыр мостағы көрір. Қотыны әрге күхамнилақ илей күйінен әрі син тұлықтар. Ол рәрі мұнчарар табылы бат сүйбе 5 ғенектақ фермер аны чәбдегі бей программатығар қабылдан қарчынан өйбілге суаттанған түсіп. Мен қолғыр бүйінен әмін Он там данный уровень требован. Он это упакаларга от пьеса на табат. Гонорарты в этой активе распределят упакада турахабаривит. Же ити Александр Этер үбінен көмете 2-інші сүйбе 1 сылтан олоқы кейлер әне саңа сүйрен. Өскөтін білігін литре үрінгілгені тұттардаққа сударысты көмете 35 сол көбайға тәңнер болағына 2 сылынан тірәне қайыс оларға 2 сол көбайға дейлі өрі тақсыға. Сені өдейді түрбұт әген ұратта, бейі үйкі қатшетті қамсаға атқастығыл болы. Бұл Ирек Тураххана хаджавит. Бир дилен сөйлі ағастақ ғылдығаны көміш көліхіне тілден сөп. Хас бир ғынарын ақтарығар 35-ті дүгінші төлін ұйығам. Дөт ғынарын ақпар, мен 35-ті дүгіншіні хас бир дүй төбе бәріліқпіна қоғағанда. Наға чүйді. Сөйі төбе төй қатшы көрілдайден, бейі қасамай көмі болады. Сәлеркен әлі Бәйе амтына ағағын дәлеттен нұшаттан барысқа тақсыып, түй қайыстуатын сайдар барылын исқуғаным. Ол 90-ұттан олуқы кейден 2-інші сүйірбет өт сылға түмік жәнкетік көз төқтәк. Үліңілгенін қатшылы 6-1 біргіңі дейрі әбілдіяқтәк, әмісеттен астуел 30 біргіңі дейрі ұлатықтәк. Оғыру тағығар қортуапыңға да бұлан бағырқай. Очатығар материалы база төрдіктен саңырдылы дуа. Программа ұтынан оқса бейін Жоғытыңызғы комплекс тұтылдықтақ, сүйіс сайылып тұтылдықтақ, екі үйіс қанибазы тұтылдықтақ. Сыспай селіяғы туыры мостағыры болбаққа республикаға атынды көрін сүйе тенен әрер. Итерен білігін қортуапы онына оғыру тағын әрі соғытуап қатығар үбілеғін көрілілер. Маныға республикаға анал фонда тәрілден, үп қарчы біргіна суақ ес бәрілден, кемері отын үрген, күз қас иттен, оны әргетен ұрбатан қарчылығын сөп. Намнар мөттәк үңірігіні ийдер барыстағын білен, оны кенгетер бағылақтар. Төттеріне мөтінен жүріктінің қайыстығы бар. Бұттың бұл үкі қайыстығы бұд келер сұттан базывай қайыстығы қиқтақтыр. Оныптан бейбіл ұстан еметтің келер сұлға стратегиенден көмелі құйық бөтті еметтің ұлыры бұд. Көмі өйбіл онын республикаттан әрі болбаққа ұлықтуақ бұластар әме күттің ақтырам. Аны онына ісіріқтен күхамнилақ үле қолбастығына тұйық айыстуата атын тағымға тақсар кеме жеуін өйіған. Екатерина Мосова, Ольга Ушницкая, Григорий Хлопков, үйе бүлі татта ұсалдан нам филиалдыра. Тесірігер толыру қатшылыла және ғуыты тұту, екі бірігіннағы ипотека, анығы тұпсағы көсілің төлбелері тәрі Көнес ол ес күйоқ төлін ұтаға ұс етіме. Бұ үлі 90-ні еттен олыққа кейрі түсерін кәлімнік сайындыры 90-қол етінен барыға. Программа атада әтерін күрдік бәхөліктерге Джон Сергі олықсыйырғарана мұт олып әтер социалына ебектері оңыру, субсидия көмітінен жені оты тұту, оны тағынан инфраструктура барыта қабылдар. Манны қабаннақ үлі бүйнені қос программа хинен барара, онтан аны тұғынан тосқол болан саға сергер 5 сылығығыр 2 миллиард әтті үстігінші сол көбай сумалақ үлі ұтылдыға. Манттан 1 миллиард 200 тігінші та федеральна қағандаттан ұғылынна. Оннағыта республика етеніне ұлыз бюджеттерден тұрылдан 2 соның қайысқа әбілінне.
Дел курдук программага тесергер же туттан түптен олорар багала жоңай кибирен акредите бере кадиян сурулуна. Олы бетер кин кораттан көхен тақсар жон онны регистрациялынан баран картчыны есілін же туттуынсы. Экіз курдук луыз нехелек жона хеме тергелергер саңа дене өрі аняллара кықтаналар. Ара ипотека туғынан атын программалардан уратыта ден, икі бірғанға кредитыларға сорымбыт кеге сүйбе бір сағын толбыт, онна 616-тын ағыра үлік болықта. Ес қартын сағыма юхабыта сүйбе 5 ылғы дері төлін еқті, онна мұңыттан 4 миллион болуын сөп. Манна сөп бір налақ, жокузгай корат окургар келсер бі хөлі қолықта ақтыра, бұ программаға қапсыбаттар, тепстиля кредит тезергер олықсуер санала жонға береллер. Опсайынан тезерін топсағай көстейлі болытығыр өлі мантан ене саңалы қалыбынан барыға. Ол күрдік нехелек анығы көстейті ден қайысқаннан деға оққы толыры қатшылыны келеттәрі ара саңығылы көстейлі тұтулары өрі не онтон даатын өлі бұланынар. Қаз бейді нехеленілік бұлынларға бұл тұқайсың продукциятын оңыруға онтон ұлатынарыға, оны жаны олық сұтарсығылтан қолыруға бұл программы лір. Манна во жан услугите на ораган, орубо со сане бијектер школа тутута, деца тутута, клуб тутута, спортзал тутута, курдо кирелдер, он на тон во инженерно обустройство тугер, ханди не хелеке, именно во лохан тихае со тон производство тон онор перспективе лех, онор хеддер, околу вратеник улустар ген хелеке габу программа, икис программа ми дюрелену лихтек. Истепи курдыккелер сылттан тысергер хамсаахын тақсан бөхелікі олық чүнкөк түнкетақ бүтай қағасырден өй сана олық сұй бүтай дөбілкенеге лихи арыларын күрдік кәне бүтігер қалықтақ бұқатын ұмнылықтақ. Дінгер бары да керетті тысерттен селіс мұтықтардар ғонтан түріттәғы ұста сыйжанна болық бұт. Оны сәрге жоны күтті білістіқ бітіне, кепсеттен сәргеген бардақ бітіне қайатардақ қантан сылджарын тоғыланыла бұт. Ол бұйығар ардығар қан ұру аймақ бұтын бұлан соғы еққа да сөп. Бұны делаға жүкізкәйгі түрікчі форма ғытылына маңны ұлыс айттан мұстан түрді ұғы ерді тұғынан кепсеттілер. Түн бұлыргыны өңөйін көрін, кімтен кейін ақтарын, қантан қан ақтарын ұрыттылар. Мен коллегам Иван Яковлев түрікчі түрге терсілден қайдақ ғытылы бұтын, онына бұт үмсі тұқ түмік ұңғылуғын интерегерді. Мен алдантан сылжар Зинаида Тарасова бір дойдулағын Пантелеймон Дарбасов түрчуген ансору бүтілетін кен тұтты кәпсір. Опсайынан мен алданнар әлбәқ күрайы өреті әтчілі ғабитін түрді ұғучын чейге әрдеттен алсыбыт боланнар атын әлектерден чор бойын әлілер. Кәлінгі кесілген әлекке ұруын аймағы кәпсір үз кенеге тағысты. Ол курдук олохуялар ден, хабыттар, комиссаровтар. Захарова Наталья Ивановна ден, ұты кене, уруаймақ кенегелері тағысыда, өссе 2-3-гей кенеге білімден үлдігіден. Очоған әлекке барыда бұл түрікчін үретеге 5-3-гей кенеге бар болу дей ханыды. Күрджігада кәлін кеймақ кентен кеннағын қантан қаннағын білен көрен бағаталаттам. Қалың аймағынан мұстан түрікчі мағын күттен орар болулар. Ол үнгіне бұ жан архив документарын қасы алылар. Оттын өбігі туғынан материал үксе националіне архивқа қаралылар. Архив үліхеттер әтелерінен сылға ұртатынан балтыра тұхынша кейсіл жәлебет болылағына, мантан сәтті өмбірігіна түрікчіні үйерете қасы әкелеребет. Бұл бігі болған алты көлінің оңырылылар бігі. Түгінші әтті өз ағығыңыз тұғынсылы дәрі дәрі тетердер. Онтан да әсі көріқтерін, дірінгектерін бағардақтарына білі кейін ақып тұрға дейіне көріқтерін сөп. Оны тұға дейтірген ұрыт, онтан білі Герхард Фридрих Миллерден кәлі әжібікке бәйдің кітті жабар бұт әлбәқ бұдғоданнан. Кемір дебілінен білігін Джон Сәрге қомуй бұт, мұнню бұт түрікчілерін барытын сыппыраға көрінер әлілер. Республика бейінді әлігін Джонын Сәргетін ата сол электронны текке кейден аймақ білі Джонғын түргенік бұл оқын сөп. Бір система республикадан келдіремен бұл Россия тағымғар аймақтар бұтын көрджі бар яқпыт деп, виртуалны көрджі қапылдай депті. Оны бұл сақабы серген ұлық тақтыру ролының бәлінің декіргеттерін спектері келдеріне сағалды. Мен тәрәбі нәлігім сатағай, бігі ол нәлік бідігәрі түрікчінен осқолы бұд жарықтанар.
Оттон аммас атағадыра маннык бочум сананы ылынан номно түрден түеттір үчін электронный архивка киллерін олыр-олыр. Кайгаллаға ден бұлаға кімді туыры турбакка кырылын лоханнын лілі әбіттер. 11-с класс үрін әчтен үргіяны Фимова жордыра әрді мені бүтейдегір олыр бұттарын бұхар бұт. Мен тәрітчібін үйретен 9 көлінені тағардым. Онына бастығы көліне аймағым мені бүтейдегтің түріктағы біттен бұхардым. Түрітчі үйреті күрджік әме тұхалады. Мен әме қолыбыра ұрақтағы қананары аймақ бұн әме білі. Санатар болаққа жүкускайғы болан аспы түрікчі төлкөті форум кәмегер националный архивонна библиотека түрікчіні наука түнін үйретер кейінер ер туынан сөбілен түйерсі біттірем. Оның кенағыз кетен архив документарын ұлықтау библиотекаттан үйретер қасығар күх үйескі. Бұл документ еңен беге 615 документ кәрінге цифровынай архив документарын ұлығыт. Оны беге бұламытынан бұл келері кетігінші сөйлбе ғылға бұл документар республика библиотекалырғыр барытығыр дегаду 500-тен тақсай библиотекаға барытағылар көстер бұлықтақтен интернет сетіменен. Түрді ұху үйеретіге сақа сірінердінен бұ ағаяқ сылығығыр сүнкенілі бардар әрі білігін дағаны чыншілі бәтағы документ әлбәк. Оны барытын үйереттен чыншиен сыпыраға келдер әртуген мітігір Россияға руыны аймағы үйеретіге қолы бұр болар регион бұғынан білі әқпет. Өтіп бұры білігін кейхай мәкірдіған осының ақсаны дәл бәті, хақа бәтін бәтін бір себеп болды, қандық бары атын ұлыстарға қолы бұра оғы бар болуын. Ол оны бұ түрікчілер, ұңғылы бұ түрікчілер хебілігін электронны хестемеға кейдіктеріне кенілер алты ғылыр ендікі көңгі таққар. Онын кейір ағшуға сұрғыртын аймағын білер болуағына лоққы жаққа біге тіректе қойы білі ақ болар. Иван Яковлев, Сүмен Сүменов, Сақасыра, Күн-тен-күн. Әйгіне дейлеті мектерін тағарар күнтен-күн берені көріғыт, қылғыз рекламаға тұқты бұл кәніне бері бет, үш ағар керек бет. Бейгінден бірге болым. Неделі түміктерін тағарар күнтен күн бері үйіз түймәғін салғыр. Саңа ұлыққа кейленері керетіні индустрияттан ұратты, үгәз бұл бұтқайысқалар бұттын туара сапсияр, ұмнан кәбігер кәқтіге терден сөп. Қолабыратығы ұнысыларға тәпсекі промышынна сақа сергер күннен тұр бұт кәметі, ғолырттан бейдестері түйілі ағытан астаған. Қатшаларға білден тұрар күнді түйілі ағы үрдіктік сығыналанлара, оларын білігін дағаны сөпкі туаннаққа, жаннаққа, кеңірінаққа күрестегені олықтоқы сөпәбет. Сақа бұл концерін бүйін өттін, онына сарсыңынтын келер репортажға. Тобия күрдігірақ нәхілектен аяннан келбіт Иннокентий Егоров бұйыл күйін бұлтабыт үз кейін анаан менен тұптар әкәлі. Үйейдан суылан сонар доспыт күнді түйіліғын күрақ арақтағы специалист бастан өңін түйтін қыланын түхі лақанын бәлдетер қанды құлысқа бұлтамытын күтті тоғылыған тұран үлейтін ғынан ағарар. Ол әрекенде бейді сығына бұғылды. Құрдық оқан ғар бұға болғаны. Максималын үш түхінтеде депеген ғоқ болықта тіппі қоппыт күгін ғар бұ. Тот қолбыр үйіз түйет болғаны максималын норма 4 түгінші. Қырмақта болуына 5 түгінші кімі әлқа дейер. Ұнтық қарағарба болуына, қарағарба 4 түгінші ағыс мәліқтен алуан. Тоққызы бұл әп, 12 еді. Өтіман үш өтіген ағыр, қырмақта әнден 5 түгінші кімі барды. Онында бұл балар қырылар, үш түйлі, үш шағардыға барды. Сақа бұл концерін бұлырыңға дері түйілі ағы күйін әрі тұта. Олар бұтболлағына бұйылғаттан аны төгірік сыл бұл жұттарға ана ағас. Мандық бұхарынының үй сыл ұстата ұрыңалан баран чақчы табағаста аден тол күйге кірбеттер. Очытығар бұл жұт үксабаққа а жуасыта тұра аған суаттан, суол ес қайда көстерінен кейін қорыққа ұйтан түйілі ағын батырын Қолғыр үшей түйлі ағылығына, үшей түйлі ағылығым дейін ханатығын қолғыр. Оның қолғыр, нұғырной тоқтен бар, қолғыр көпсетінден.
Бахватина, постоянно была на то, как я на бе. Утро варам мы качество разговор. Вендатен, я вам беру хлеб. Тогони кислахта нюлетин алахта бут сака бул концерне интернет агнисты балара эстер бустар жилгатын урахта никитенча уон тогус сил сакаланита үхү батакан ардах сонуны үхэ тога таргап биттара. Ката кемигер көмө ебил көрүлен терилте өрүттү бите. Ол күрдү бейта туһунан бул кампаниялар тирини түйлөгө таңастыр сувениттары атактан хаңорор сыхта ону таанан сүйбө бир аңар мөлүенга бул тур сирдак терилтени кыл түгөнүнөн эхери читерила булас утаран бэй брендин өйүргө бы. Хаку бул бете исихиттен площадка түшү, база түшү, продукцията бар. Кене кайдакта аны мындык банкротства барык жок. Просто аны жөн өйдөн. Аны бу келер жылга дегенен улаган кардыгы бала. Терилтердөң тарылып биткемин билген үлелән хамнан сыраласпыт ага көлөне түтүк саныгыра орыннак. Очолорга Италияттан агылылып бит оборудонияллар тигинен тагынан тас көстүлүн тахчы жүгендере. Сыл кону каган темир кыттелеен бүгүнгө улар айлары олжаспыт. Иннегинан үнер сылга оборудонияны саңарды бланга турар. Онно туханнак инвестор көстөн эхилүү лехет аксана 200 бионга тие элбега. Хага оборудонияллар билген оголлар аны би эми хага тыгынылар бытыгар эрге кайдактап жиркекпиз анан тойбут эми ажана римунана да хага линияны ала мы турурдак бытына бэбит бэбите услуйбутун бетере хагалар булдак бич оларды би бу хага бурдуйналдак бытына би бидан рентабельне бидан ушу эмити да технология деген барда хайдан бар эти. Индики кең былан билден турар хелбегаренлер. Онто бүгүнгө үле бир да күн токтобот. Тиринин таңастырсы касарсы да 9 жаштан сагалан, суян таран имитен краскалан, нардан таңас болан таксыр дери сүрбетче төхүмөгө ардалды. Магнат табат тыгынсыкка анал химиялы аппаракка эртерелер. Уго туга билиге куталларын кимде эппет, чып кистелен. Олем еда сөп. Каз биди тәлітті ұраты суоллах, немалақ болуқтақ. Онтон бұ көстер барабанларға тирин әріктерін сұйытын ұған тағаралар. Ол көнне инчаға дейтен ічі таттаран атын түймеққа. Бәлем нейлі. Сақа бұл тирині таңастыр сұйығар бұғырдық түйет әргітер тирині сұннатар әргітер барабан бар. Бұл манна барабан егер күратта. Түйсізші таба тұғын ұған әргі дектерін сөп. Онтан сүрін туға дейін бұд тіріні сымнатар, онына сұғытын арарар. Оны сұғытын арарға бұғырдік қатыңмас апил қатын туған алылар. Тірі сұғытар ұталған бұтын кәніне тіріні мас көбілігер мәйттер әлілер. Көбілі қаянда қатыңмас кені болықта. Атыттар даба қайдақтар, онын тіріні бортылулар. А так уже тут он когда поднял был или же билдер же жирные уже туа того был удар это будет же он там сушка там это когда была ткацка на вот чем не скура табате его эргитендер постоянно билка эргитендер он там оллана тебе тренле он нам битер он даже готовый волан так. Анал барабанға чабытта 2 час ұстата әрітерәлілер, ол кәнна химтисканы ағар, онына центрофуға ұқтаралар. Тири күрбұтын қаппыдың кәнна мұхуының ұлынден тәнітер көнлері аппаракқа ұғалылар. Ванна чарас бұл баққа бөғатырилі ақтаяқ, таба, сүйі, сылғы, бөрі құрды күлілер тирилері сөпті бәр. Бәлі құрға ден көнлерін қайнан баран тоққа мәлқа бара қалдар, имитилдер, ғымны өтті оны. Жер, чтобы жер кіне айшу әдікі диндендер бұл, разбив қаланына. Таба оны таяқ тұға бәлем боларғыр, олы бәтер ұнтуыны тігер сұққа тиеп дейді, оңшы түхімеға ағар. Олардың түрдіс түхімеға пейкелден аттанар, олы бәтер бұл көрістерін күлдік. Муравийнай, он уксусный кислота на буккеллар, очатугар, бу тава, он на таях, тыгын манна бутузка буккеллар, кене тилите, он на тюзе тюспетигер, осайнан бёга боларгар тухалы. Сулаанын бұя қолпы қолы, бұя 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 қолы
онтонча күндү түйлө асубатын кастан ылы ювелирине үлекелете. Ол күрдік сақа бұл тәрілті қарамаңнай арылығыттан үләләбет Петр Новогодин күрілі асан оғар өйінен тұран жарас тереттен субатын сұлыяр. Илим атағын баран білігін тұлып баппын, маңнай сағал үрбарттар баппын бұға соппыт қая аспыт түгенім әлбаға дейін кәпсей. Астанын өйткен үләлебет, маңна, бөріға 16 штука, ешкі балтыра үш, Сюхинен тыхинчаннан терейні таңастыр сыққа аппараттар кейті соқ тақ тұры боллақтыра. Оларын оңыран тахары кенлері соқ тоқ түргі тиер. Аппараттар үліні білі шапчатайлар қолы бұры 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 добыня түйлағы қая бағарар үттінен терен берен сөп. Тарлияғаттан тоғын үшілдағы Италия барын стажировка бар бұп күт. Онны бара мүтеренен кәлем мүтет оғы станоқтарды. Основном ол станок өлеліпімі. Онтан аттыгар түйіні расты, сұдыргүтік әтті қатар ақтыр, сағым болары түй кыланын тұпсай көріңін тағарар анал тұтағы өләет бар. Бүгін кенеға бәддәр сағыл онына сеген күлтірейді, түп әспет. Мен бәйім өләет болан тұрамын, бұл бәддәр наға приятына өләйі ғапсығы бәдәрі қытта, бөрі наға шөй болар, түйтіңіне туақ болар. Онна бұл Арасымаға сеген жәңгіл бар бұл. Бұна ажуыз. Тоқты тұрысы баян үне тұдарға қаварға жәтті кетә. Оншы түхімаға аспыт тірі түз күнді түйлі ақсалғы атын сыққа ұтарылан табарға құбылыр. Манна сағыняқтан сағалан сувенирге тие қырадағын та сағаны қалыр баққа барытын сыысым күрдік тұтан туаға тағаралы. Атақтың оры сыққа бастан бұғырдік тіліні ұлалар. Тірі арас болын сөп, ол кәнітін болан бұғырдік де анал кептер балар. Бұ кептерге бартығар, бұғақ күрдік күрлі ақсатын болар. Жану болында перестер станокқа қаланлар ұралылар. Ұран барында бұ мандық перегінен бататанлар де атақтанған форматын таңарылар. Ола бұрайте күрдік? Бұ Зайлі. Бұл қалауыра ағыры күшке қаят ақына бұғырдық аллары батаран ең кәбе. Бұғырдық кеп оңыра чыққа сұраты атақтанған ақсын 5-ти форманы бәлімнер. Миллиметргер тие сотанан бұғылы біттерейіне сапқа үйеннер атақтанған бастығы олығын ұрақсын тұпсағай көріңіне брикеттерге түйірін. Өскөтін ұрыт әтербәр оңырын аттығы тағарар болақтарына білген арас өңіне бұғылақ оғығы өсөрі сөптіғақ оны анығы есерінен моданы күтті тәңі қардығылар көстіуіләқ тірі атақтанғын әмен ұрылар. У нас морозы, нам надо носить нашу обувь на войлоке, чтобы было тепло. А до 45, вот на этой вот формованной подошве можно спокойно ходить, потому что она идет на натуральном меху, натуральный спилок. Сақа бұл тәрілттіға бүйінгі күнгі алта сұйық өлелейір. Балардтан терейінің таңастыр сұйыға сақы сүйіргәрі бол баққа ұғығылен регионларған қанна да соғын кереді. Салатта білет әбітінен қолабыра түйілі аққа аң дөйдіға сұйына алары күгін үртігінігер, таз дөйдіға түйілі ақтан таңа сап оңыттырын төттөрі үйірғанны батырыққа сөбден үріна қамыда көрдір біт. Он ушанки. Он то на улажда, он на пешку ушанки. Был китай трады. Соба. Соба. Да. Ужала. Аны туран тәрілтті бір сірге тәпсімінің әбәкке оңырын тағара табарын сылын айы олардан әбән ер. Бәлдетір ағаяқ сылағаты ұнту білетін Қытайтан сақасты олар бұт болағына білеген қанна да қатыласпат ойу жарға ауырдарын кергәтәлдер, оны тәңі оран мастырдар бірге рағын сувенир әгелгәтін кәчгәрәтін кәбіхәлі. 150 штук. Еще у нас будут в плане открытки тоже 150 штук. Ну, я так-то вроде справляюсь. Икестінің ұлбыт сақа бұл концерін әйілгі сылға бігетік үптенерге бәлімненер. Оны тәңге чәптікі промышының әсайынар ары күнді түйіліғы бір сірге кейіннен сығына бұғар етеніне атыға тақсар бұл хаққаны тәрер класта төрттүр бұл анақтар. Өтчетігір бұл чөт теріні таңыста атчы, батара атчы, ұрқы күрдік арғам тарған бол баққа, бейінгі түмсен күнді түйіліғы таңыстыр ұсылу беті олықтыңыз. Алексей Семенов, Григорий Николаев, Сақасыра, Күнтенкі.
Эгине делетим тарента харар күнтөн күн берин гарагат билин кылгыс реклама кэнне төрдүстү хүмэк бүтэ кирэк бит канал гыттан теймен сотор кэмнен көсөк бит. Эгүнтөнгүн бериди миктир жаан көрөт. Билген студия Санустинова кол бар, кини үгэс бытнан сахалы бечат аханыры неделага тугу суры бутун сүрүн статейлардан быхатардан сырдатар. Оксана үтөкүннен тылы эй хабиремин. Алексей Дорово, бүгүн мен чурапчы тени эжиген улустарын бечатын сонун кепсиягым. Оннан бир бастакынан саңа олоққа хытын ариталан көрін маннық сұрыйылары ордық сергетім. Сұрналыс Алексей Слепцов аян алғыста хартығарылында ден материалы гар. Сылаңтан кытана қадері төт участы коңғылан үліға келдерілі бетін тұхынан сұрыйда. Бұс олың ұруға су, хеттуын, хетті тірілті ұлсан, бейхәнчамас сына, икі экскаватор, олыс әппетінесті ақтығылы әбіттір. 500 шекеге олырыр ұлыс кенеттен ұрақ сытарны хелекке бұс ол ұлақан солталақ. Саңолоқ бұ неделі тәғі тағарыты көрісі үл түмен депутаттыра. Ұлыс олық тоқтырын күтті көрсен, күхалғалақ бұ простары ұрыппыттырын сұртаттылар. Отын ұрақ жіген ұлуға ме Сергек Сонуннақ бұ күндерге үйінер көліне фондатын үліхеттірі дейін тренинлері, семинардыры, көрсігілері ұйттылар. Көмәт түгенмет же кергеттір олырғар саңа жылла бірақ тәрейділер, мәліқтері тұттырдылар. Әжігенге сөй бір түгенінен научный коллаборация кейінен арий болла. Манна ұхуян етілі әтшілерін, осколы өрін әтшілерін научный практическай конференцияларға, олимпиадаларға білімнерілі бар. Онуға дере оғылор енекеге қарды районнағы научный практическай конференцияға күтінділер. Опсы үз қайысқанан бейхен ағыз оғы докладын көміске әті, кенілерден 15-е республикатағы түмеққа күттір бұраттанна. Бұдарайын етінен өссі Куярден жоғыру таланыр ергі көмінхір осқолы өлетін сағалаты. Манны бастықы тарайынан кластыр екерділергар ұрыға онына видеоролик оңырутығар күрақтығы болла. Оны тенге ұлыстағы қыққа үтчет фестивалы қайда ғытылы бұтын тұхынан зихелі сырдаттылар. Ол күрдің әжіген әдер жоны түйет қамандыға рақсан ахмал акция, социальный видеоролик, спортивный күрақтығы, квест оңю, аты әрген жарбанкатын оңырдылар. Чурапчы онына әжіген ұлыстағы қыттырын сонуттан қылғастық сырдаттаққа тенек. Алексей. Оксана Мақтанабын. Дойдуга театр сылатты мүктенен әрәр, бұйылғы сыл искусство бір чағылқай көріңген сайынларыға балатча бәлі сұлу қалырда. Саға серін таланы артистарын сетігіте кейіні өрдер, үнер көліні театрын ұсыран салайачыта Алексей Павлов, Федор Волков сұзарсыны біремені тұтта. Саға театрын коллектива Чечня Республикатыр Национальный театр дарбастығы улахан фестивалларға сетігілі ақты кытынна, алтон сыл болан баран республика промышленный орионларға гастролата, оны тәңе Сергей Зверев атынан үнкі онына эстрада театра саңардылы бұт өрменнемет ұрыққу Европа клуб зетігер көстілер. Онтон таты Народный театры бұл алтын сылла өргөйді кәртік көмін бәлет әті театрым сұғытулақ олығын бұз кәтіғынағы айынулақ өлі түмігін коллегам Парасковия Татаревна көрді әтті. Таттын родный театрын бастықыр режиссера Сақа Асысыры төлі қартысқата Ирина Максимова түрәбіте сүй сылын көрсі, ұлыс кенігер ұтық көлгі кене атын сүгер ұлысы арылынна. Ұтық көл бүтігір ұраты квартал болла. Олымны Сорнамаллан атынан ұлысы бар, бұл ана опера артысқата Анна Егорова атынан ұлысы, бұса ғытығыр Ирина Максимова атынан ұлысы бірлінді. Я считаю, что это должна быть улица памяти не только Ирины Михайловны Максимовой, вот создателя этого первого театра, а всего первого поколения актеров. Ирина Максимованы бігеге таланына режиссер артыс бұғытынан білері біт болақ бұтына бүгін бігеге кенені сәйінет көп сәйінет бұғытынан арыды бұт. Ол күрдің кені сені қыз Алина Решетникова Асаковская әбәтін көп сәйінлерінен сүрдәк сәргәк соның кенігені сұрыған тағаттар бұт. Сәрген ақпытым бұ Ирина Михайловна бетін автобиографиятын. Олақ кеге ұйады ер, кестен кенлерін бір олаққа тардығылақ болынлар.
кистентиллер, эти нюргунун курдуки не кистентиллинади. И кистигулину тиллер нюргун кахтибет обраха республикатага конкурска биес талана артистка кытынна. Кыйлагынан Локут нюргунун аунёбут, таттан родный театрын артистката Лидия Аргунова болла. Начити биека тыннах мускулун доголлап тур олыс солу. Олынтан дағаны жанлар сәргейбіп болық тақтыр. Оны деп бастықы музыкаға доғылап болып. Ақсынни 12 күне Болатын Оюнскай Верховны Себе депутатынан талылылыбыт бәле күнінен білдер. Итеніне республикаға ан бастықынан түріттенмет. Болатын Оюнскай үрдік атын сүгер таттан родны театра 6-10 сылдағы үбілеуін бәледейір. Өсі Булатын Оюнскай тыыннағар тыынча 937 сыллаққа отчоларго оройон культуратын жетигер кене ата иңерелі біте. Татта Народный театр Платон Алексеевич Оюнскай атын сүгәреттен үйәрәбет кен тұттабыт. Онны үләбетен қамнаспытын кене үрдік атыгер әппеттер гіна ұйтабыт. Театр историятын сырдатар бұстапқаға кәлін тұрабыт. Мария Прокопьевна бұ бұстапқаттан тугу чорботон белетен әдей. Нүргүн лакут тұруаралары гар ашкола хаджан көрбітіп. Он не мог быть бросан, но какие духотные кири спектакли. Бу Ирина Максимова, надо сердик просто куна, тен айлы бут сардага курду кири нюргу народу на нюретелах. Юбилейдер жарки хега Николай Гоголь ревизор кимиджетин сюрхтените волла. Сюрунчу нобуню королун уюскан сипанав чалкайды конян көрөчүлери сөхтөрдө. Скамын оғандыгани дело ханавата. Ну, YouTube-канал Гакирен Сигили, Карёк Кутынсет. Это Нгаболын, Кысы Кадери.